chate ei pu ka kai kit a, buaina bangma umlo, dam tak a eimau ei puipi ziakin Lalpa chu lopina pe masa uen la. Ken hun pat masang un Bible châng mun khat um sing ka, Thupilte bung 3 châng 1na hi hung sim ing ka. Ka cha, ka hilna hi hemil kin la, la lunggil in ka thupiak hi chêng zing zaw ta hen. Lalpa'n thu thiangtho sim chan chiat in malsawm pia hen la. I vak sulang masa le hin u ka ut a. Mathai bung 5na châng 2 kipat in sau deu vak sim sek u tin, châng 10 chan hi sim pan ngal ing i tiu. Mathai bung 5 châng 2 kipat châng 10 chan. Ama chun zia thute ahi gen in a hun hil pan a, Thagau a tasam ahi lam kihete chu mi hampha ahiu, vangam chu amau â ahi ngal a. Lusûnte chu mi hampha ahiu, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, leigo hi lua ding ahi ngal un. Dikna ngai a gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh ninsak ah um ding ahi ngal un. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Lunggil a thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha ah sak in um ding ahi ngal un. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lua ding ahi ngal un. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâk ah chu ei malsawmpiak hen la. Pathian ma kuan in pauchapna nei. Lungsiatna, hepina kamau ei puitu, ka kiang ua um zing sektu ka Lalpa leh ka Pathian, hun haksa, hun buai um tamtakte kâl in Lalpa, keimau kochuam titna himhim neilote himaleh un le Lalpa, la hepina'n lei enkol a, tuni ta hun ah Lalpa, nangma biak theina ding hun thawveng tak maite haw lei siampiak ziakin kipâk in la min chawihoi in la kiang in kipâk thu ka hung gen masa ahi. Aw Lalpa, tuni ta hun ah la thu leh la ka hung kipawlkhawmna ding uh hi nangma'n a bul lei patpi ta, la pâkna late, la thu, la chanchinpha thu ate haw hung kikaihal ding ah ka kisingsaknau hi Lalpa, nangma la panlo ahi chun keimau ah hin bangma um puai ti ka hetsau ahi. Ziak ah chun Lalpa, nangma hung pang inla tin, la thu la late, la chanchinphate Lalpa, keimau â ding ah kul leh poimaw la sak dungzui in Lalpa, nangma'n kamau ei pui a, la thute haw hung hawm zak chu dingin la panpina ka don ahi. Hun bul lei patpi ta hi Lalpa, a tawp tiang ah la lopina ding ah ka hun zosiau ei mat zawpi le chin ti in la panpina donna la khut ah hung kikolsak in, a thisan man tam tak ei tantu ka Lal Jesu min la kiang ka don zaw ahi. Pathian chawihoina la pani la sawkhawm tiu a. Khawvel pilna na zo zo puai. Mihing, mihinna hing chu. Mihinna hing chu. Ngaitua dok zo ngai pua'n a e. A thuk in a sâng na em? Khawvel pilna sâng in. Pathian hepina thu hi. Van le khawvel ah dim hi. Mihing, mihinna hing chu. Kei gilo mang nung hi. A lungsiatna nei pui. Thagau ei piak itna hi. Aw ka hinna Lalpa pâk in. Mihing mi hinna hing chu A thuk in a sâng na em? Khawvel pilna sâng in, Pathian hepina thu hi. Van le khawvel ah dim hi. Mihing mi hinna hing chu Aw kei gilo mang nung hi. A lungsiatna nei pui. Thagau ei piak hinna hi. Aw ka hinna Lalpa pâk in. Mihing mi hinna hing chu Zia chu, zia chu ahi gen ding chu. Van in hoilo mi in sâng chu, a kot khun a lut ahi. Aw Calvary tâng le Bethlehem bawng in a, jâl ding thing cross pu dingin, kua hem lal khun tawh chi ding. Bangtik leh ka Kanaan gam leh ka vâkvaina hi bei in, aw van gam lopi leh hoi dan gen senglo gam, a bukim a hung tung ding chu. Aw a ngai in ka thum hi. Van in hoi lopi insâng chu, a kot khun a lût ahi. Aw Calvary tâng leh Bethlehem bawng in a, jâl ding leh thing cross pu dingin, kua hem Lalpu'n tawh chi ding? Bangtik leh ka Kanaan gam leh ka vâkvaina hi bei in, aw van gam lopi leh hoi dan gen seng lo gam, a bukim a hung tung ding chu. Aw a ngai in ka thum hi. Pathian la sak u i chan chan mal chawl tin u. Tu'in i program a ban in chia tha ding kisingsa tin u. Tu'in Bible châng simna i nei pei ding tangval Lamchanlian ama hung kilâk ding ka ngal tau hi. Tuni tak Bible châng sim ding ahileh Korinth 2 bung 3, châng 2 leh châng 3. Nangmau hi ka lekhau chu la hiu, ka lunggil sung ah kizik mi, zik mi zosia leh het leh sim chu la hiu hi. Khrista lekha keimau zik lekha tui ahilo, Pathian hing thagau a zik sung pêk ahilo, lunggil sung pêk a kizik chu la hi zaw hi, ti a kilang ta ngal a. Lalpa lopina chang hen. Tu'in a ban in thupuanna hun local sung ah puan ding poimaw um leh department tin ah puanna hun bawl tiu. A umlo ahileh, tu hi pâkna la sa ding nungak Goldie leh lawite amau hun kilâk tilo phan hi. Nang bang kua dang um lo hi, sim lei leh thangvâna zong, thupina vaihawmna khempeuh, tângtawn in nang a ahi. Nang bang kua dang um lo hi, sim lei leh thangvâna zong, thupina vaihawmna khempeuh, Thiangtho van lian Toupa aw, sângpen pa aw, hung lian sawk un. Aw nang bang kua dang um lo hi. Aw nang bang kua dang um lo hi. Nang bang kua dang um lo hi. Sângpen, lianpen, thupi pen, nang bang min ngai dang um lo hi. Minthanna teng nang ahi. Hun pia u, hun patawi u, a siangtho van lian Toupa aw, sângpen pa aw, hung lian sawk un. Aw nang bang kua dang um lo hi. Aw nang bang kua dang um lo hi. Na thilbawl zia lamdang hi, na pilna sui vual hilo, na thupina a pua u, na khutsuakte'n Toupa aw, nang bang kua dang um lo hi. Hun pia u, hun patawi u, a siangtho van lian Toupa aw, sângpen pa aw, hung lian sawk un. Aw nang bang kua dang um lo hi. Aw nang bang kua dang um lo hi. Hun pia u, hun patawi u, a siangtho van lian Toupa aw, sângpen pa aw, hung lian sawk un. Aw nang bang kua dang um lo hi. Aw nang bang kua dang um lo hi. Aw nang bang kua dang um lo hi. Lalpa lopina chang ta hen. Pauchap gualna nei ding hi, i thugentupa le pauchapna'n lo he tin uh, a kisakna bang tak ah a gendaw theina dingin, tun eima kut leh poimawte hen, nisin i kimat dante haw kipakthu gen kawm in tu i lemchâng dan chiat un pauchapna nei tai tiu. I tu ama hun, a hun a doi bang tak ah kilâk ding ama ko tau hi. Kipak um a, tuni tâk hi ei u ma hat ziak, thiam ziak a chang ding la chang tak pakhat le um pua. Pathian i chung ua za ngai a, eima insung mimal hi tai lo kochuamte hun pha phat paipi ziang masan Pathian kiang kipakthu i vak gen a. Thugen ding ei ti hin ka ut pua talua. Ei guat a khan, pau a kiang khan le pau, midang khat la guat mai diam ka ti hi. Ama khan le chairman pa'n nang chule pang nailo a ti. A khawvel thil hile vang chu vak nial ah pan lo di ka ti thiam mai inla Pathian thu ahi. I thiam ziak a gen ding ei pua. I thiamlo dan le Pathian in bangkim a he vek a. Hile Pathian lopina ding ah hung ding zaw ka hi. Hun tâk in tam le gen lo ding e, Bible châng vak sim hitin, i sim khai mai ding hi, a thupi, khawte a lecture va pe thei deu kilo e, i sim kha hoi tak ah i ngaitha, eima leh eima sermon la kipe chiat ding leh i vak kihetsak in, tuin Bible châng chu vak sim hitin. Philippi bung 4, châng 4 a pat châng 7 chan kha vak sim hitiu. Sim pan tiu. Lalpa chun kipâk un, ti kit ngen ing ka, kipâk un. Na nunnêmnau chu mi zosia hiat hi hen, Lalpa chu a nai tai. Bangmalo mai mai in lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâk thu gen kawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hiatsak zaw tau in. Chutichun Pathian thamuanna ngaituana in a het zaw gual lo chu, la lungthim leh ngaituanateu chu Khrista Jesu ah chun vengbit piak in a. Lalpa'n a thu i chim chiau ma ding chu ei malsawm piak hen lang, Pathian kiang in panpina chun pauchap. Lalpa, ka kipâk ui, tuni tâk hunte hi keimau kochuam himaleh ka mimal insung ute bangma buaina umlo ah damna, hisêlnate lei pia, mihing ziazatte nangma thu leh la kipawlkhawm kit thei ding nangma'n damna lei piak ziak a masa leh kin kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni hunte hi keimau hat ziak hileh ka phat ziak un nga ding ka tit ziak u leh bang a chang tâk pakhat cha la ka um pua Pa. Thina hita hen lang, damlo hita'n kisukkhâk theina jat chuam tam tak nangma'n lei veng a, ziate lak ah chun nangma'n tuni tâk ah keimau kochuamte hi lei vengbit a, nangma thu leh la hung kipawlkhawm kit thei ding ah nangma'n lei umpi ziak a vêl in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Pa, kei la thu hung gen ding pa ngei hile ka titlona bangkim nangma'n le he. Keima pat bangma um puai Pa, bangkim nangma'n le he vek a, himaleh nangma'n ei hung dingpi inlang, ka mûk ka kamte hi nangma'n hung mangcha inlang Lalpa, ka kochuam mipi hung taikhawmte hi pakhat cha bêk tawh phatchuamna tawh in lam ah kile kit thei ding nangma'n ka thugente, ka mûk kamte ei matchap piak a, ka kikhopnate bul kipat tawh tawp tiang ah la Thagau Thiangtho ei up ei pawl ding la panpina ngaina'n chin zaw zosia chu ei it a thisan man tamte ei tan ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in don hi. Amen. I Bible châng vak simna chun châng ka doina tak, dik tak chu châng 6-na hi ahi. Bangmalo mai mai in lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâk thu gen kawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hiatsak zaw tau in, a ti. Bangkim hi Pathian ah i kingak ahi chun, Pathian in i lampi ding ahi. Ei mihingte hi genthei haksat i tun phat hileh, i ngaituana hi a chuam sek a, ka lung a kham e tin beidong tak in i um lai leh, ei siamtu i Pa kha bêl lo in, zu leh sa monate lungnêm theina ding ti in i va kihelsak a. Ahinla, i va hi a, zu leh sa i va dawn a, hinla i lungkhamna hi bangma bei diak pua. Ziaziakchun ei siampa Pathian hi i haksat ni, i genthei ni in ama dong kawm in kalsuan le hin, ama i Pa ei siam, ama mêlpu ei siam chun ama'n i lampi ding, i gentheina ei hetpi ding, ei panpi ngei ding hi ti hi i vak gen nuam ahi. A ban ah chun Lalpa ah kipâk zing, Lalpa ah kipâk zing ding i hi dan hi a gen kit a Lalpa hi. Ei mihingte hi i chan tawk uh hin i lung a awi pua. Pathian nei i hi, i chan tawk ah lungawi dan hile i zil a ngai a. I kipâk theina ding ah chun i sâng ah lian zaw hausate et lo ding ahi. Ei sâng ah niamte ki en le hin Pathian lopina kilang ding ahi. Tu'hin ei hi i vang a pha, Pathian jal in ei malsawm a, ei malsawm tâk le hilo i hiu a. I vak et ahi chun, ama doi ting pen le a ki um pua. I biaknau in le ama a hat pen le ki um lo, ahinla i malsawmnateu, i dam theinateu, i damnau, na i sêm u, i hatnateu hi Pathian jal vek ahi. Ziate jal, ziate ziak hin le kipâk thu i gen uh hi a poimaw. Ei mihingte hin second khat mai hile i hat ding hile a pha mai dan hi i he pua. I dam a te hin a ngai in pâk dan in i ngai a, ahin mun dang in damlo hospital vel khun va vâk vel le hin Pathian lopina hi a kilang a, Pathian damna ei piak a man tam a. Ziaziak ah chun Pathian i dam ahi chun Pathian na le sep ding, ei na, i mimal na le sep ah Pathian lam ah kalsuan zing kawm ah hun mat ah ama hi taisan lo ah i mamaw bangkim ei pe theitu ahi ti hi vak het dingin ka vak gen nuam kit inlang. A ban ah Pathian in ei malsawm theina ding hin taksa leh sep le bawl a ngai hi. Pathian in ei malsawm hen ti don don le hinle, Pathian in ei malsawm theina ding ah chu kei leh nang bang i bawl ding hem i ti. Mun khat in kichu hitin, lum hitin, Lalpa, ka genthei hen, sum leh pai nêk leh châk ei pe tin lum lum in don le hin Pathian in ei malsawm lo ding ahi. Pathian malsawmna i donna ding hin Pathian in damna ei pia, taksa hatna ei pia, i sep ding ahi. Sêm hitin don le hin Pathian in ei malsawm ngei ding ahi. En sêm lo ah don don ning le hin chu Pathian in chu ei pe nuam le ei malsawm lo ding ahi. Ziaziak ah chun bangkim i sepna hile ama dong zing ding, i malsawmna chante hile Pathian kiang ah Lalpa, malsawmna lei pe, damna, i sêlnate lei pe, tuni tiang ah mi gual hilo le le nêk leh châk ding sam lei piak zing in la kiang kipâk thu ka gen ti gen gen hi a poimaw ahi. Mihing hi i chan tawk ah a kilungawi pua. I lungawi theina ding ah chun i sâng ah niam zawte hi vak et hi a poimaw. A tekhin thunthu gamdang Guwahati vel khun vak chia le hin i vak het thei ding ah chun lam gei hin in leh lo neilo in ti hin a lum miang u, ziate kha i et ding ahi en. Khuti leh Pathian in nang a hung malsawmna kha hung hedok ding le zia kha Pathian bel ding ti hi i vak het kit inlang. Thiamlo ah dinglo i gen chu chan chun chawl i tin, Pathian in i gen khial um le ngai, i khial khâk sun chu eimau a di chin ei malsawm piak in chan chun gen kei ka kipâk. Pathian thu in ngaina um tak mai ngaitha zo ta. Hun khâkna neipi ding Upa Paulal, Mission Board Chairman i la kisakpi kin tin, hun kit a di program, Saturday program ding sim thâkna nei ka puitu hile Lamkhanlien keima hin ka tin, hun honna pauchapna Nu Chawngthian intin, Bible sim ding nungak Felina, pâkna la sa ding Upa Kaidinthang le Upa Zolian, thugentu Pa Lalliansâng intin, zaw leh hun khâkna, tu'hin hun khâkna i neipi ding Upa pa ko ta hi. Leng a ding ti ua le hun sak a. Tuni nilai zan a biakbûk thiangtho kipawlkhawm kit thei dingin hun pha leh hun man tam takte ka don ka chante haw ziakin le kiang kipâk thu gen uhi. Thugentu a pat a la chanchinpha hoi tak takte ka ngaithau a, ka thuhette haw zosia keu â dingin thagau lam malsawmna ka don chiat theina ding leh a gentu le malsawm tam tak a don khawm theina dingin la hepina'n ka ma ei puipi ding la panpina ka hun don hi. Tuni khen in ka tiu in, Lalpa'n ka in mun chiat dingin ei pui tunpi dingin la khut i kol sek in, bangkim ka gitlonate ngaidam la min ziak ei tantu ka Lalpa doi tak Jesu min ka don hi. Amen.